Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Mania Kaca Belah Channel. Oke lor, hari ini saya mau balik ke Semarang Bawen ya. Dan ini kebetulan ada Jayaguna HG ini yang tak incer ya lor. Akhirnya keturutan. Oke, sebelumnya jangan lupa untuk subscribe, like, komen, serta share-nya agar channel ini semakin berkembang.
Oke lur, sudah sampai di Wonogiri Pasar ya. Mantep tadi naik Jayaguna HG dengan ongkos 25.000, murah ya. Bisnya juga enak, kenceng. Oke lur, jadi sekian dulu ya perjalanan saya dari Pracimantoro sampai ke Wonogiri kali ini. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah menyaksikan. Jangan lupa untuk subscribe, like, komen, serta share-nya. Sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.